Pamiarsa, ayahan keimigrasian majeng pangrauh turis asing ka Bali sampun kasiagayang. Tetujonnyane wantah antuk nyanggra pangrauh wisatawan mancanegara nuju Bali sane sampun kabungkah. Kepala Kantor Wilayah Kementerian Hukum dan Hak Asasi Manusia Kemenkumham Bali Jamaruli Manihuruk maosang, paiketan dane sayaga ngwentenin sarana tur ngicen ayahan keimigrasian sinarengan ring pangrencana rauhnyane turis asing sasampun pamungkahan penerbangan internasional ring Bandara I Gusti Ngurah Rai. Dane narkayang pangrauh turis asing nenten akeh sakadi sadurung pandemi COVID-19. Yadiastun asapunika, samian petugas ring kawentenan 16 konter sampun sayaga nglaksanayang tugas. Jamaruli ngwewehin pamekas majeng turis sane rauh ka Indonesia, sida nganggen petang soroh visa, inggih punika visa diplomatik, visa dinas, visa izin tinggal terbatas, miwah visa kunjungan. Ipun sane nganggen visa kunjungan, prasida ngajuang permohonan ka Ditjen Imigrasi olih penjamin ring Indonesia. Untuk kesiapan petugas imigrasi di Bandara Ngurah Rai, bisa kami pastikan semuanya sangat siap. Sebelum pandemi corona, jumlah petugas kami di sini 214 orang. Sekarang pun jumlahnya tetap sama, tidak berkurang. Dan petugas ini dibagi empat shift, masing-masing shift ada yang 53, ada yang 54. Jumlah konter kami 16, bisa diisi 32 petugas. Masing-masing petugas bisa memeriksa setiap penumpang 1 menit satu orang, sehingga per menit 32 orang. Kalau 60 menit, berarti 60 kali 32, 1.920 penumpang per jam. Dengan sendirinya sebenarnya nggak ada kendala buat kami untuk persiapan kedatangan wisman. Terkait dengan dokumen yang mereka bawa, itu sebenarnya mereka juga sudah tahu, sudah standar. Nanti sebelum mereka check-in dari negara asalnya, itu sudah dipastikan bahwa dokumen mereka sudah lengkap, karena kita juga sudah berikan dokumen apa saja yang dibutuhkan ketika akan masuk ke Indonesia. Turis asing sakadi 19 panegara sane kadadosang ngamargiang penerbangan internasional ka Bali, luire Arab Saudi, Uni Emirat Arab, Selandia Baru, Kuwait, Bahrain, Qatar, Tiongkok, India, Jepang, Korea Selatan, Liechtenstein, Italia, Prancis, Portugal, Spanyol, Swedia, Polandia, Hungaria, miwah Norwegia. Salami meneng ring Bali, wisatawan kapatutang nglaksanayang protokol kesehatan COVID-19 saha peraturan perundang-undangan sane trepti miwah disiplin. Indrawan, Bali TV.